Caesar ubi illusit omne senatores senatumque liberos tribunus militum, equitisque Romanos ad se produce iubet. Erant 50 ordinis senatoris, praeterea filius Domitii aliqui complures, adulescet et magnus numero sequitum Romanorum et decuriorum, quos et municipiis Domitus evocaverat, tot omnes produet ad famelis militum comitisque prohibet. Pauca potest hoc loquitur, quaeritur quod sibi a parte erondu gratia relata non sit pro suis in eos maximis beneficiis. Dimittit omnes incolumnes quod advexerat Domitus atque in publico deposuerat allatum ad se et adverere his. Confirnesibus Domitus redit, nec commentur ibi ita hominum, quam in pecunia fuisse videatur, etiam pecuniam publicam esse constabat, datamque Pompeio in stipendium militii est Domitianum sacramentum. Et pulchre dicere iubet atque eo distre castra movet, Iotumque iter conficit omnium dies ac Cofirnius.